Mahatma Gandhi lapen jikono Chief Minister atum aphan kedeng aparty jongsi do pulote rat atum kedeng jevar sai do he. Lasi rat atum pai po phulo atum, laso election abangke kijut si tahai lo abangke. Jongsi 2024 jongsi nelitum matha paka ke pulote kadokave jati dhorom atum aphan akisung doji lapen election abangke jongsi do pusitame selection do lake. Lapen nanglitum aphan isi alam pachini abangke APHLC atum aphan neli thangnat thai ave. Ning vai thai ave. It is well and good that a regional party is there. Oi phil sitame nangli ning chipi ma. Ladak ke APHLC abangke Indian Constitution jongsi ave pulote latum ningje ra Sixth Schedule abangke dak abangke ajat ta chingki thai ave. First and foremost abangke, it is our solemn duty to protect the Constitution of India. And to do this, it is only through Congress it will be possible, not with any other party. BJP atum aphan, BJP atum abangke Songbidhan pavepo. Sita Congress jongsi ave pulote Songbidhan rakhi ave. Lapen APHLC atum ke hok ta alam si puji. Ladak pen abangke je Songbidhan rakhi nangji pu kechepha jone. Judhu kas tame Congress atum si alomso aphan ladak ke kopiloma Parliament along patha kuri dolo. Lapen laso APHLC atum aphan ta nanglitum don rat atum puriang aphan si than amol. Avote thenglo binang le. India along BJP aphan kechedan dun abangke hadi, no other party apat kechedan dun le. BJP aphan pademji pulote Congress pen chotji lapen Indian Alliance chotji. Lasi nelitum non candidate sitame bare bare dak dak candidate ji. Nanglitum notice tame duty do. Adon adon damoi, thanik damoi, dhorom pen jati pen pirthe kadokave aphan kesiksa do. Aphrang ke kechengsi abangke BJP atum abangke corruption mukt Bharat puji. Non aphi lahai, lahai corruption ta ho, dukor sakuri ta ho, lapen sabka saath sabka vikas ta ho, lapen jitu kadokave poriborton sorkar ta ho, pu alam BJP atum nangchingjeje. Sita don kaningje abangke Hindu, Muslim, Christian, communal alam si ningje. Lasi pai po pura lato, nanglitum aphan churi ni tikang te thaulo, ladak do apak le ladak akai sitame, ilitum candidate atum aphan patherak le, akai sitame pahai, non abangke do apak le ladak atum, ha APHLC adin sitame, APHLC rider aphan pahailo, hemprek nangji pu alam. Non sitame, India Constitution la, BJP ho, do apak le ladak atum, ladak pen kechengsi 26, alang abangke ek number atak CM kechor. 26 pen pini ticket longlok pen lake luchenglo, lasi laso Duarbagori 26 pensi nelitum kadokave Angtong pale si Joyram Engleng jitu ita pen candidate aphan dopik ongpik avote pen pahai nangji, lapen mo box kikuli sitame nelitum kachelang pen ining sangkai. Lasi ningje helo, la kadokave neli kaningje, nelitum jitu MP candidate kaningje, aphrang ex CM kaningje, lahai alam an sitame nelitum, lahai nanglitum pele non, Congress ai ranglo pulote, aphrang ason thot si rengdok rengni longpo, lapen contractor atum sitame bill longpo, kechoklem chedong asai kadokave sitame longpo, non abangke contractor ta kahelo, non abangke bill ta pithekthe, langchot kali, nelitum kangpu tekang jitu college pidem sitame, atangka poisa kipithekthe, alangtum office tame, Shakti Kapoor ranglo pulote, 2-3 crore poisa sitame dodunji. Lahano ma Karbi Anglong development ke. Development lapen hemprek alam sitame ningje he. Mo pen nelitum MP candidate abang ladak pen thanlo, Congress si kadokave keklem, Congress si lake klem tekang unchotji, Congress atum si piji, baki atum abangke kali kepon lapen kechonghu bele tang kali. Lasi nanglitum aphan chorolo, pini apor KJP, lapen apor dolo pulote, non MP candidate aphan ta puthot choningri dun dolo, jongsi nangli apor long pulote, puthot ladak karo mass gathering pen, nelitum kadokave rat chingrum pen rat hoi meeting ketolongji aphan apor dolote sir nangli apor nangchipi aphan si nangchoningri dun dolo. Lasi isi slogan hang hang, arjap olo mo pen, mo pen ini lo, lapen karjap pen, isi slogan hang hang.